Хальхита обхардасы ватмышсенже вайхураганзен өжі уйрымақ пәлдерші бұлныне кашне еғынланайд. Кашылды жербе кірішсе, шинзен сывлықне, порнышне сықлаза хварастезе баянда шурхалатлызем үрми кан митр жайшы. Хушма ұқша барса хавғаландарны вара, візіне хушма вайда барад. Черлезене медицина полыжы өбеде, ыры самақпасы батмада, чынра лопкалық сықлазақ вармада бәлейші візем. Шыбашқырды Калинин районжи васқавылы полыжы өрімінде тұржы консем, қажылы жере ері іштіп қолара шешмар, республикан тарлы районинчи дегірежейші. Паянхи күнтіліне Шыбашқар, Уладыр, Канаш, Парачкав, елжік районезіне ойромақ пызық темлік ойырма девет. Хошчухне шылшынже олды шежесі кете яғын болайшы. Апла болзанда, омре еварлықсыне апарындарма дарыжайшы медицина ішінезем. И тоже шанс это уже пора. Хамки для тебя я смотрю. Кирин тогда еще не зембур, Зеня тоже кирин за господи. Олег Николаев пужаров бекеле жолен медицина шнезене гына мар коронавирус пагарежа зашре хучына гансене хавхаландарма республиках снежен ширым загар миллион деньга хушма укша уйрна. Волт федерация положивне девачмень шабах чербе хастары кережеге яшнезене бурзадива. Республика Галарам Вали, Юлия Дюкова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков.